Naim pag-orasyon manen kagayam ken kakabsat ket datoy adan yung enak itay basa ket napoluan iti surat iti sarmi. Siksikan tulata inggudugot titamudok itinangep asarming ti banyo. Bayat apilit abugbugwak ti bagik tapno maikat ka. Napudot dagiti nginabras ti agted-tedadanom iti ulo. Ngem kaskas di nga agkut ti mermerak. Amang buybuya kadagiti balikas. Ngayon inot amarunaw ken nagpaayas nga agpababa kas agayos asaem. Amay tanem iti pagtapuakan ti danom. Ta iti daytoy a Pebrero. Diyakon mapelesan pay iti kinapusaksak ti Mayo. Akas iti sigud. Dagiti sabong adayuda na lumtuad tapno agukrat da iti abay. Ti pagdisuan dagiti pagadanganta. Ket uray iti dayta silid. Umunay grumuar ngagdakiwas ti puloy. Manipod iti tawa. Kas maisa aman nanakaw. Amang libas-libas. Amang itapuak. Kadigiti nabat-bati nga amot. Ti panaglin na ilo. Ngem ti bileg ti danom ken ti angin. Saan na ma-strike ti puso ken panunot ko. Tapno mapugnawan wenno may tayok da apapapel ti kalendaryo. Digiti imbatim ang nagtagim ayo a Pebrero.